qu'il est glorieux, mais qu'il est pénible d'être en ce monde un merle exceptionnel. Mon père et ma mère étaient deux bonnes gens qui vivaient depuis nombre d'années au fond d'un vieux jardin retiré du marais. C'était un ménage exemplaire. Pendant que ma mère, assise dans un buisson fourré, pondait régulièrement 3 fois par an, et couvert, et tout en sommeillant, avec une religion patriarcale. Mon père, encore fort propre et fort pétulant malgré son grand âge, picorait autour d'elle toute la journée, lui apportant de beaux insectes qui saisissaient délicatement par le bout de la queue pour ne pas dégoûter sa femme. Et la nuit venue, il ne manquait jamais, quand il faisait beau, de la régaler d'une chanson qui réjouissait tout le voisinage. Jamais une querelle, jamais le moindre nuage n'avait troublé cette douce union. À peine fus-je venu au monde que, pour la première fois de sa vie, mon père montra de la colère. Il vit paraître. Il entra dans une telle colère que je craignis qu'il ne me plût pas pour le reste de mes jours. Mais hélas, j'ignorais le sujet de cette fureur. Et je me demandais pourquoi le meilleur des pères se montrait pour moi si barbare. Un jour, que ma fourrure naissante m'avait mis, malgré moi, le cœur en joie, comme je voltigeais dans une allée, je me mis pour mon malheur à chanter. Oh, la première note qu'il entendit, mon père sauta en l'air comme une fusée. Qu'est-ce que j'entends là? Est-ce ainsi qu'un merle siffle? Est-ce ainsi que je siffle? Est-ce cela siffler? Et ça m'apporte de ma mère, avec la contenance la plus terrible. Ah, malheureuse! Qui a pondu dans ton nid? À ces mots, ma mère, indignée, s'élança de son écuelle, non sans se faire de mal à une porte. Elle voulut parler, et ses sanglots la suffoquaient. Elle tomba à terre à demi pavée. Je la vis près d'expirer. Alors, épouvanté et tremblant de peur, je me jetai aux genoux de mon père. Oh, mon père! Si je siffle de travers, et si je suis mal vêtu, que ma mère n'en soit point punie. Et c'est sa faute si la nature m'a refusé une voix comme la vôtre. Et c'est sa faute si je n'ai pas votre beau bec jaune et votre belle habit noir qui vous donne l'air d'un marié en train de balayer une omelette. Si le ciel a fait de moi un monstre, et si quelqu'un doit emporter la peine, que j'en sois du moins le seul malheureux que je ne te vois plus. Tu n'es pas mon fils. Tu n'es pas un mère. Et que suis-je donc, monsieur, s'il vous plaît? Je n'en sais rien. Mais tu n'es pas mon fils. Tu n'es pas un merle. Une certaine nuit où il pleuvait à verse, j'allais m'endormir, exténué de faim et de chagrin. Lorsque je vis se poser près de moi un oiseau plus mouillé, plus pâle et plus maigre que je ne le croyais possible. Et il était à peu près de ma couleur. Enfin, autant que j'en puis juger à travers la pluie qui nous inondait. À peine avait-il sur le corps assez de pluie pour habiller un moineau et il était plus gros que moi. Qui es-tu? Me demanda-t-il d'une voix aussi rose que son crâne des choses. Bien, monseigneur, je n'en sais rien. Je croyais être un merle, mais l'on m'a convaincu que je n'en suis pas un. Si tu étais un ramier comme moi, me dit-il après m'avoir écouté, les niaiseries dont tu t'affliges ne t'inquiéteraient pas un moment. Nous voyageons selon notre vie, et nous avons bien nos amours, hein, mais je ne sais qui est mon père. Ouais. Fendre
reine des cieux, et non les exhalaisons de l'enfer. Courir comme la flèche à un but marqué qui ne nous échappe jamais. Voilà notre plaisir et notre existence. Je fais plus de chemin en un jour qu'un homme en peut faire en 10. Je jetai un dernier regard sur le jardin où dormait ma mère. Une larme coula de mes yeux. Le vent et la pluie m'emportaient. J'ouvris mes ailes et je partis. À travers les bleuets et les coquelicots, je vis venir à moi, sur la pointe du pied, deux charmantes personnes. L'une était une fille fort bien mouchetée et extrêmement coquette. Et l'autre, une tourterelle couleur de rose. La tourterelle resta à quelque peu de distance, mais la fille s'approcha de moi en sautillant de la manière la plus agréable du monde. Oh, madre Dios, pauvre enfant, mais je fais de moulard. Et s'est mis à voltiger ça et là, sur les buissons qui nous entouraient, allant et venant, de côté et d'autre, apportant quantité de baies et de fruits, dont il fit un peu plus tard, à côté de moi, tout en continuant ses questions. Qui êtes-vous? D'où venez-vous? Mais c'est tout incroyable comme votre aventure. Où voyez-vous? Voyager seul si jeune que vous sortez de votre première nuit. De fond en parlant, d'où sont-ils? Comment vous laissez dans cet état-là? Mais c'est à peine dressé depuis dessous de la tête. Certainement, si je n'étais pas été si malade, une personne aussi réservée ne se serait jamais permis une pareille démarche. Oh, je ne savais pas encore ce qu'est l'amour, mais mon cœur battait violemment. J'étais pénétré d'un charme inexplicable. Ma panetière d'idées, mon échanson si pensif et si doux. Ah, que j'aurais voulu dégénérer ainsi durant toute l'éternité. Attendez, me dit-il, que vous ne me connaissiez pas. Est-ce que vous n'êtes pas des nôtres? Oh, monsieur, je ne sais pas desquels je suis. Tout le monde me demande et me dit la même chose. Il faut que ce soit une gageure qu'on ait faite. Vous voulez rire? Votre plumage vous sied trop bien pour que je méconnaisse un confrère. Vous appartenez infailliblement à cette race illustre et vénérable qu'on nomme en latin caquator,
en langue savante, cacatoès, et en jargon vulgaire, cataquois. Oh, eh bien, voilà qui est fort bien. Mais, daignez m'apprendre à qui j'ai la gloire de parler? Je suis le grand poète Catogan. Et tout le monde se couchait lorsque j'arrivais. Et les pinsons, les rouges-gorges, les fauvettes se regroupaient légèrement sur des branches découpées, comme des cristaux sur une girandole. De toutes parts, résonnaient des voix qui disaient bien distinctement allô, ma femme! Allô, ma fille! Par ici, mon cher! Venez, mamie! Adieu, mes enfants! Bonsoir, ma maîtresse. De percher sur une branche où s'alignait une demi-douzaine d'oiseaux de différentes espèces. Je pris modestement la dernière place à l'extrémité de la branche. Mais malheureusement, ma voisine était une vieille colombe, aussi sèche qu'une girouette rouillée. À peine l'eus-je touché du bout de l'aile qu'elle se redressa majestueusement. Mais qu'est-ce que vous faites donc, monsieur? Et m'allongeant un grand coup de coude, elle me jeta à bas avec une telle vigueur, paf, que je tombais dans une bruyère où dormait une grosse jolinotte. Ma mère, elle-même, dans son écuelle, n'avait pas un tel air de béatitude. Le triste effet produit par mon chant ne laissait pas que de m'attrister. Hélas, musique, hélas, poésie, me répétais-je en regagnant Paris, qu'il y a peu de cœurs qui vous comprennent. Inexplicable, ces ailes, ces plumes, ces pattes, seraient-elles former un ensemble auquel on puisse donner un nom? En poursuivant mes doléances, je fus interrompu par deux portières qui se disputaient dans la rue. Ah, parbleu! Dit l'une d'elles à l'autre, si tu en viens jamais à bout, je te fais cadeau d'un merle blanc. Je suis fils d'un merle. Et je suis blanc. Je suis un merle blanc! Fut ému à l'apparition de mon livre. Comment en utilité autrement? Non seulement j'énumérais les faits qui se rattachaient à ma personne, mais je donnais encore au public un tableau complet de toutes les menaceries qui m'avaient passé par la tête depuis l'âge de 10 mois. La description de l'écuelle de ma mère ne remplissait pas moins de 14 champs. Bien entendu, je ne négligeais pas de traiter du grand sujet qui préoccupe maintenant tant de monde, l'avenir de l'humanité. Ce problème me sembla intéressant et j'en ébauchai dans un moment de loisir une solution qui passa généralement pour satisfaisante. Je recevais tous les jours des lettres de félicitations, des compliments en vers, des déclarations d'amour anonymes. Quant aux visites, je suivais rigoureusement le plan que je m'étais tracé. Ma porte était fermée à tout le monde. Je reçus un jour, de Londres, une lettre signée d'une jeune merlette. J'ai lu votre poème et la résolution que j'ai éprouvée m'a fait prendre la conscience de vous ouvrir mon cœur et mon âme. Je suis semblable à vous. Je suis une merlette blanche. Une merlette blanche?
Un jour qu'elle se livrait au travail avec une ardeur inaccoutumée, je remarquai qu'elle suait à grosses gouttes. Et je fus étonné de voir en même temps qu'elle avait une grosse tache noire dans le dos. Oh, mon Dieu, mais qu'est-ce donc? Mais êtes-vous malade? Elle parut d'abord effrayée et même penaude. Mais la grande habitude qu'elle avait du monde l'aida bientôt à reprendre l'empire admirable qu'elle gardait toujours sur elle-même. Elle me répondit que c'était une tache d'encre et qu'elle était fort sujette dans ses moments d'inspiration. Ce que ma femme déteint. En radotant ainsi, je pleurais sur ma femme. Et elle déteignait, visiblement. À chaque larme qui tombait de mes yeux, apparaissait une plume non pas même blanche, mais du plus vieux goût. Elle avait sans doute déjà déteint autre part. Et Kevin Coussard, l'histoire d'un maigle blanc pour nous ce soir, dans ce gala pour la dignité. Que d'émotion!